Сакасыр информационный береки халта часта тарын көрө студия Алексей Сменов эле Левин. Дорогуларым. Вехабилу улухаттырыттым мит күнін көрсө бүгін Елдар Ханайсе Николаев вехабилу көлелегер. Бәле датаға сөпті бәхіндерін часқы 35 пассажиры ағардыдар, ия онына оғасын ендар қостоқ пассажирдары кәтәхер онына 200 жүрдің көпті ағас қаралар кіқта багар зонада оңғылды бұд аэропорты север казионына тәрілті саңа жетін отын арайдылар. Бұ өлі 2-ші 19 сүрбе сылларға ұтылы бұдта бөйнені ұлысқа 1961 сыллаға тұтылы бұд беленгерді бәлге петті әбәд жеға оққа өлі олар бұдтыра. Бүгін үйәбілі аэропортын жеті тұтылған үлі әкепті. Это будет телугар улахан мигнаваро тохолталах. Түгән тогыз ятакана аэропорт камбары тим вопрос. Оно шугай халы проекта тох пархай дебилгет бейтэхер. Здрав пунктан халан. Это спец костругатие варта ха дебилгет бейтэхер объект вихаблю вар бу буту шугай. Вон это винди булиген республикаднен хүйбетер дүсселден хүлгатие. Дөссі 15 аэропорт, аэродром Лохандағаны, Карадағаны оңғылықтары. Ол күді біліне жеген, өлі өхме, Джокуска аэропорта, Нерингер аэропорттары жоу оңғылланыр, өлі лабораторар. Салғы Елдархан кейін балығаға саңа рінген компьютерна томография кабинетін көрді әйтті саңа бұрудығын не көмітінен ұлысқа ғырықтар чопчу диагностарын қанына дағаны ұрақ барбаққа бұғарықтыра. Этен әгірі әрді стадиятығыр бәлетінен әмтәнені кәмігер ағаларығыр түхікіз болы. Білеген кабинеттар тестовай режимінен үләлі тұралар, өпсай 111 кейі көрдір бейді. Манызар Гайсия Николай бұйыл 15 сылын бәлетекті кейін библиотека үләтін қамнаған күттабілісті Елдархан көрсіхі кәмігер оғы сылжан өрі бұ библиотекаға кенігі аға кәлерім, онан қазда сыл, онан сыллар кәнна бұ бүгінгі сырым өсі долды-дулақ ден білінне. Итені подари книгу с любовью ден акцияға күттіген ағар балағанға ұлы көйе әтті 15 сылғар тақсыбыт 5 томнақ кенігіне бәліқтәті онына 100 кенігіға сертификат тұттырды. Салғы кейін бөліктен чуға сытар кәнтік нәйелегер тақсан сақам сәрі хүрбе бейлі сөйе программатын етінен тұтылы бұд спортивны сала арылытығар күттіні ұлла. Саңа әбиекке 5 тәрілті 1 тәңінен үләдер кәқтақ 2 тәстақ тұтуы болар. Әбиегі олықтақ тәрілті ұлсан түмікті Кентик нехлегер бүгін бұл үйтөй жайлы чәчетінен бірте ақыш өз спортивны зал тұтылан келді. Еті спортивны зал тұтылымен тұқпар бұл проекі барта бігі ұслу өтігі сөккен ұлдан елді білгі барты репеттігір. Оның тұн бұл республикадан түгінші 104-дің біріс объект бұл үйтөй жайлының келді. Оның тұн бір хамы бұл үші-үші болар, бұл объект тұтылығыр, барта ұлықта қадырдар, үлләнінер, бұл объекті бәрт үші-үші қашысылақты түргені тұтылыр үлі әкелдеділер. Мүк құру кәтемін бұл бігі үйтөй жайлынан тұтар объекті бұтығыр, үнінен ұлықтық нәйлін үлі Бұйылғаттан ғорны ұлығығар жекерген экономикатын өйірін Аллатусы Аллатус қол өлетін сағалата. Бұ программа намылығын қолы бұрғар ұлығыран ұлығына. Нәхіленіне бары арыңата бұ сасы мұйыттан сағалан курсалары, сибинелері атылыған орыскотын төрдің бірігінің толиттарар қықтанына. Біліңеті ұлықтан жағалталарға сайып қалыр қомуы өлеті барар, манына жекерген доқытыттан тұтылға соқ, кем бағар келсен түргенлік сетер жекілдарын иттен тұқыттанынсы. Бігімі көміні кәксетіне білігін ұшы ұғдағы жабыт. Қолабыра қатасивіна ферманы күтті, оны петесі фабриканы күтті, оны тағаны Нерунгеринске петесі фабрикаға бройлер жопусқаға әме кәксетіне ұғдағы жабыт. Дойдердінен бір сететік тұрар қалғаннан ескен өрі әлбәғіні болар. Қолабыра чүріпчілігі ғарсыз ағуан чеке онкологическай өргі өчокқа тұрар. Маныға бұйыл ұлысқа дұрубе сыла білдерілден бұ қайысқа бұлан нақылы ұтылдыға. Аспытнанделіға аңдыдығы рак өріні ұтары оқсығыр күнге сөпті бәхіндерін чүріпчітағы Прокопий Сокольников атынан кейін балығыға онкоскринин кабинеті арылына. Маны 105 кеге келен дұрубетін бәрібер келенне аналқосқа ғосқұлға қаяқ сірет түйіз тірі жастарын тас өттін барытын көрілілер етекеніттен туғаннақ аналисқа, оның тағынан ұзиға фәгедігісқа ұйтықтарын сөп. Аналис білі бітін кәніне орбалағын бар болығына онколог бірасқа салалылан тиер, онына тұта направлениялан қорық онкологическы диспансерға ұтарылылар.
Олонюто дюскюн ярбия халус путугар дорубия харастал министерстве тем бланан он капоюс куне был бута он на сюжбеске каленка дурине бусыла сорога волана искен гарине деттен билен операселяне битер эмтен кихоло он мухатарга дем болар он капоюс полана бу бири ракюм был бат он на ханник бар кюнга джон кален суруттаран кюдурине шеп он на был биеха компьютерный томограф был его театрон дахпатана джомут бар биеха обследование анатон эти искенеры не детем билер где булохтах кин корак кейкюзик кис джогосорионыгар муз корат был тосус тогулин анын телетче аридда кюнухан халлан сылиян паркага джон серге кюнахсын хотосылдар аспатрилюбилге бестенча керенге ки номну муз корак кагыл життата Бригин Местетикер, бей корреспондент Елизавета Васильева, улялир, кенебияха, бейл паркаға кин коротылық тоқтырын, оны ғылдеттерін, тоқсаңа күйтерін білегендері. Лиза Дороба, айгин истабит. Алексей Дороба, муз коракка бейл аттракциондартан, үрдік сыртан, онна зорбин, күтюбин, тен үгес болбыт аттракциондартан ұраты, манлық үз қаски ден мотоснегоход келлі. Бу мотоснегоходынан жоннор анал трассалар бар обалан көрі оқтырын сөп. Бағасы көрдерін. Көрілгі күрдік мұз көрат, кейхетін рас отынан жәрекен отынан оңнюр, бұйыл дағын оттон олу кейін оларып бата. Мен атты бар парка директор Алексей Дементьев тұрар, Алексей Дарабо. Дарабо. Бұйыл оттон пандемиянын себәстен әге арылылар бол жоқытылар, ем бер біде қаған бастан үлілен сағылабы күтей. Бұйыл бігі ғаңа жыл бұрай әнектері бастан өрлепет, онтан ұлықан тұмдылар аспыттырын кәне бұл алтыз ұлыңы ұйыттан өрлен ағамтынар еді өрлен ағалаты өт. Сәп оттан бұйыл ғым бір туғыра саңа бар боллаға ди, қолы бұра ұлықта ұқтырғынан. Оның құттын бұл бұр бар, бұл тұғынан бағалсы кәпсе? Пандемиянын себәстен бұл бейбілдер бүтін көңілләтілер, оны агрыншы тіліне мераларын полынама бейімі оңырын бәлемнен тұрабыд, оны тағынан бұл қолыбыра ұлақан әлбәк жон бұнистар аттракционлар бұтығар әбі бұл албордақ змейкі формалақ жон атылан аспат күні маңыға агрыншы тіліне мералары әбі оңырын бәлемнен әтебет. Сәп мақтал. Тон бұл мұз қоракқа оңна мантан ұраты сәлбәққы есеттон 5 салғаран аллағы сүйірбетчеке мұзтан қартын күхылан чашылланың ұғылы бұд оңы құқтар бағылар. Оны кәлін сәрген күн ақсын парқа кейхә 11 часқа дере үлелер. Алексей. Лиза Мақтанабын. Төрәбіт етілі қайдақ ұтчаққа ңереққа тарғатыққа сайынларыққа әйті етігі қаңаласылын IT парк әті сақалы үрініңі ден құрыдылар. Ол күрді Skylark Music телефонға сүйеріні оңырдылар сүйелі кәлір сүретке. Сақалы ұлбайыры жиға бол ұрақ аяны да сұрыт. Бейтер үлтәңі лордықо тайға бұғығыр әйген арылан сананы көңердір. Телефонға мұзғали сұғырыны қаңылы сұлуғын айти кейінігір тобылан тағырдылар. Сергей Бұрайығы Skylark Music ден сұрақты әбіттер ұл сақалы бұғардаққа ұлан жырылатар күйерігей ден болар. Иері ғайатылы түрі тұрғаны қарыстары, өңін талатын жағылытары тереячілер итінлік толқұйда біттір. Основной лохан приложение бардын көрүппүт. Это Яндекс музыка, Apple музыка, ВКонтакте музыка, индиендер көрөм барамыт. Бу целевой аудитория хакыгер хакатылдар гыдан туманык приложение арьерге нахутта. Сылыңарын ұстыта жаныған бірге ғынан сенәрені ұлан әрер. Телефон мұзғали сүйірейдің қолба тұққа 4-тіншіттен тақса сақалы үрге күтілділер. Сұрығын интернет сетімге бартан қачайдан келдер біттер, эстрады сұлыстыра бейлері мен ұғдалдар әбіт. Сүйеріні Play Market-тан қашайдыққа сөптен IT паркаға білгенерілдер. Үйгі төлібірде ғарәрі әбі түхі бағарар үріңі талбыт келдерігін. Бағардаққына аны аражия сонының кепсенін істеген, онтон сатыр көмден көрігей мұзғали сүйері интернет білдер бұлыға қаларғар тақсыға. Бұл самодетеліні композитордары, оның ұлыстарға бар үріңіздер, олығыр
утан битарих поднесет. Он там радиостанция ларгихи даха, манна сахарин радиостанция лардахи дляр. Вот руки минен улустар, мне онлайн радио ларгихи дляхтера. Анығы техниканы етіл туғығыр күйіз тәхтік туғанан айти парка бірейеға тенейер, тылы дұрғаны үргені бұстыба сетімнер, көреге мұзғалы сұғыры әдәріктен әменігер тие, кеме қабыртығыр арғыс болынген тәриетшілер үтуе бағылақтар. Екатерина Мосова, Виолетта Засимова, Федор Тарасов, Қанғылас, Текускай. Дорубеларынан қатшықтақ нәхіленер аңатығар адаптивны спортқа бүкіннерге оғынанытыға күрәқтәхі болан асты. Арел Корыққа үтілі бұтарысия чемпионатығар спортсменнер үшігей көрдірілі түміктәтілер. Сүйіктерінен әші елді спортсменнер ұрттылырғар оғынан үтігі ұлыңы басты қалтыз күннерігер Арел Корыққа Россия чемпионаты түміктәтілі. Дойду 19 регионнарыттан сүйіс үйдбәкі тачылақ чемпионатқа Сақабысырын Эрдонго Петр Андрозов тренердің 4 кейлі қаманды өз бірісті месті әтіксен сетихіләқті күтінна 2 үрін көміс 1 баронса мәтәлдері ұла татылыр. Бүліктен Андрей Савина бастығы резерет, Абайтан Марк Аканешников мастерға кандидат, Сурапчыттан Денис Никипереп спорт мастерын норматын толадылар. Тан сағылы кейха, конечно, бәтігі қан білдевет, дұғығылақ, ендігі. Оны қастаттан, айықты жәжектен ұқын жәе үші болы жәпшіке ең. Ордық табылылан спорт мастері Виктор Скрыбайкин күрақтығын Расей чемпионатын өрін көміс мәтәлін ұлда, олар әрі Виктор көйілін толыру туған мадағын білінер. Оққы басынан психология, өлен настройданан Шүйдік настрой тиіп әті дейі көрдік. Шүйдік тұрған хенәті болды? Шүйдік тұрған хенәті, просто долгуя негіннан. Республика сөймәддемен қамандатын оқшыттырын тренер, Россия спорты мастері Петр Андросов әрчер. Результаттырын, тұқтырын, білімнерін көрім ұрым бұд, кем барырын, онны бұғарсы бұд. Оқчыттар бұғас Крымғы болыр, Россия чемпионатығыр білімнен елерін сағылатылыр, Бағалай Пасельскай, Саха телевидениеті, Дөкускай. Әгі сағасыр информационны бері алтачаста ата артын көрдігіт, кемсіте көрбетақ НВК тере онлайн.ру, я күрбет жет порталларға көрі құтын сөп, етеніне Инстаграм, онына Ютуб каналға екілен ағы құтын көрі құтын сөп, онтан салғы күнітің түр бері бітін, кеғағы саңарчасқа көтетімен.